Cló Nua an Impire. Fadó fadó bhí impire ann agus bhí dúil mhór aige in éadaí. Go deimhin ní chuirfeadh aon ní eile an oiread sin áthais ná gliondar ar a chroí is a chuirfeadh éadaí. Ba mhór an sásamh a bhainfeadh sé as cló nua a dh'ordú 3 bhabhta sa tseachtain ar a laghad. Chaitheadh sé na haon phingin a bhíodh aige ar éadaí agus ba bheag meas a bhí aige ar na saighdiúirí ná ar an amharclann ná ar rince. Bhí cónaí ar an impire i gcathair mhór mhaorga agus bhíodh an chathair sin dubh le daoine i gcónaí agus iad go léir ag súil le radharc a fháilt ar an impire féachaint cé na héadaí ba nuaí agus ab fhiúntaí a bhíodh á chaitheamh aige. Ba mhór an spórt a bhíodh acu. Lá amháin tháinig beirt rógairí chun na cathrach agus níorbh fhada gur chuimhnigh siad ar sheift lena bhféadfaidís bob a bhualadh ar an impire agus lear mór airgid a fháil dóibh féin. Ligimíst orainn gur fíodóirí atá ionainn, arsa duine acu leis an duine eile. Raghaimid chuig an bpálás agus déarfaimid leis an impire ná fuil ár sárú le fáil ar dhroim an domhain mhóir i measc fíodóirí. Déarfaimid leis gur againne atá an t-éadach is aoibhne agus is míne dá bhfuil ann. Bhí go maith is ní raibh go holc. D'éirigh leis an mbeirt rógairí dul os comhair an impire. Tabhair dúinn snáitheanna óir agus síoda, a dhuine uasail, arsa iad, agus cuirfimid chun oibre anso sa phalás. Geallaimid duit go mbeidh cló chomh hiontach sin agat go mbeidh ionadh ar gach duine a fheicfidh í. Tabharfaidh agus fáilte, arsa an rí, rud ar bith a bheidh de dhíth oraibh chun an chlo sin a dhéanamh, bíodh sé agaibh. Caithfimid rud amháin a rá leat, a dhuine uasail, arsa duine de sna rógairí, ní féidir ach leis na daoine is cliste agus is uaisle an t-éadach atá againn a fheiscint. Ó, nach iontach an rud é sin, arsa an rí agus sceitimíní air. Sin mar is fearr é. Leis sin tháinig an bheirt rógairí chuig an bpálás an lá dár gcionn. Thug siad dhá sheol láimhe leo chun an t-éadach a fhí agus leag siad gach aon ní amach i seomra speisialta a tugadh dóibh. Níl cur síos ar an méid snáitheanna óir agus síoda de dhathanna iontacha a tugadh dóibh. Anuas air sin, tugadh málaí móra lán d'ór dóibh ionas go spreagfaí chun na hoibre iad. Bhí an oiread sin bíse agus sceitimíní ar an impire fén éadach iontach seo, gur inis sé do gach duine sa phálás fé agus dúirt sé nárbh fhéidir ach leis na daoine ba chliste agus ab uaisle sa chúirt an t-éadach a fheiscint. Níorbh fhada go raibh scéala an éadaigh nárbh fhéidir le dúradán a fheiscint cloiste ag gach duine sa chathair. Fé dheireadh na chéad seachtaine don bheirt rógaire a bheith ag obair, mar dhea, theastaigh ón impire a dh'fháilt amach conas a bhí ag éirí leo. Ní raghaidh mé ann mé féin, ar seisean leis féin. Seolfaidh mé an t-aire is sine agus is cliste atá sa chúirt ann. Beidh seisean in ann an t-éadach a fheiscint gan aon dabht agus beidh sé in ann cur síos a dhéanamh dom ar a áilleacht atá sé. Bhí tréimhse an-fhada caite ag an aire sin ag obair i gcúirt an impire agus ba mhór an chúis mhórtais dó é gur roghnaigh an t-impire é. Scrúdóidh mé an cló go cúramach agus tabharfaidh mé scéala thar n-ais chugat, ar seisean leis an impire sular imigh sé leis go deifreach. Nach airsean a bhí an t-ionadh nuair a chuaigh sé isteach sa seomra ina raibh an bheirt rógairí ina suí ag na seolta agus iad ag obair, mar dhea, agus nach raibh aon éadach le feiscint aige. Ní fhaca sé oiread na fríde d'éadach ar cheachtar den dá sheol. Mo léan géar, ar seisean leis féin, ní fheicimse faic na ngrást. Ní ligfeadh an náire dó aon rud a rá. Ní dhearna sé ach a spéaclaí a shocrú ar a chaincín agus a cheann a sméideadh cúpla babhta. Ansin labhair duine de na rógairí. Nach aoibhinn iad na dathanna agus na pátrúin, ar seisean, an n-aontófá liom? Nach é an t-impire a bheidh sásta, arsa duine eile acu. An oirfeadh na dathanna seo do shúile an impire, an dóigh leat? D'fhan an seanfhear ina thost ar feadh tamaillín agus é ag stánadh ar an dá sheol agus gan faic orthu. Tá an ceart agaibh, ar seisean. Déarfaidh mé leis an Impire gurb aoibhinn álainn í an t-éadach athá sibh a dhéanamh. Thosnaigh an bheirt bhréag-fhíodóirí ag caint ar an tslí ar cheap siad an pátrún agus rinne siad cur síos ar na snáitheanna óir go léir a d'úsáid siad. Beidh a thuilleadh snáitheanna óir agus síoda ildaite de dhíth orainn, arsa duine acu leis an aire i ndeireadh na dála. An ndéarfaidh tú leis an Impire é? Déarfaidh go deimhin, arsa an t-aire agus imní an domhain air go bhféachfadh na rógairí sna súile air ar eagla go sceithfí a rún air. Bhí ríméad an domhain ar an Impire achar chuala sé tuairisc an aire. Sheol sé a thuilleadh snáitheanna óir agus síoda chuig na fíodóirí agus chuir siadsan i bhfolach i málaí móra iad a thúisce a fuair siad iad. Faoi dheireadh an dara seachtain bheartaigh an Impire go raghadh sé féin anonn chuig na fíodóirí féachaint a raibh an t-éadach déanta acu. Thug sé roinnt de na comhairleoirí ab fhearr a bhí sa chúirt leis mar aon le duine nó beirt eile a raibh cáil na héirime aigne agus na clisteachta orthu. D'éirigh an bheirt rógairí dá seolta folmha agus d'umhlaigh siad go híseal os comhair an Impire nuair a tháinig sé féin agus a shlua isteach sa tseomra. Inis dúinn, a dhuine uasail, arsa duine de na rógairí, cad is dóigh leat de? An gcuireann áilleacht an éadaigh iontas ort nó an gcuireann gile na ndathanna daille súl ort? Cad tá ar bun anseo? arsa an Impire leis féin agus é ag stánadh ar na seolta. Ní fheicimse faic na fríde. An amhlaidh gur amadán atá ionam? Is olc an scéal é. Má deirim aon ní fé déarfaidh daoine nár chóir dom bheith im Impire in aon chor. Tá sé go haoibhinn ar fad, arsa an tImpire. Ba é an port céanna a bhí ag na hairí go léir. Tá sé go haoibhinn. Fearacht an Impire, bhí eagla orthu an fhírinne a insint. An lá dár gcionn, labhair duine des na hairí ab óige sa chúirt leis an Impire. Fé cheann dha lá, beidh mórshiúl ar siúl agus siúlfaidh tusa, a Impire uasail, trí shráideanna na cathrach. An iarrfaidh tú ar na fíodóirí bailchríoch a chur ar an éadach agus cloch a dhéanamh as ionas go mbeidh tú in ann é a chaitheamh don mhórshiúl. Ba mhian leis na daoine an t-éadach iontach seo a fheiscint dóibh féin. Sin é go díreach an plean atá agam, arsa an tImpire, agus leis sin sheol sé dha mhála eile óir chuig na rógairí agus é ag impí orthu obair a dhéanamh de ló is d'oíche chun an t-éadach a chríochnú. Las na bréagfhíodóirí coinnle arda geala sa tseomra ionas go ndéarfadh na sealbhóntaí leis an Impire go raibh an bheirt ag obair ar a ndícheall i rith na hoíche. Ar bhreacadh an lae an mhaidin dár gcionn d'fhógair na fíodóirí go raibh an t-éadach réidh acu. Chuaigh an tImpire chun an tseomra faoi dheifir achar chuala sé an scéal agus lig na bréagadóirí orthu go raibh an t-éadach á bhaint den seol acu. Ansin thóg duine de na rógairí siosúr ina láimh agus lig sé air go raibh an t-éadach á ghearradh aige fad is a bhí an duine eile acu ag tomhas an Impire agus ag fiafraí do cén fhaid ba mhian leis a bheith i bhfallaing na cloiche. Achar raibh na toisí go léir ag na rógairí gheall an bheirt go mbeadh an chloch réidh don mhaidin dár gcionn, lá an mhórshiúil. An mhaidin dár gcionn d'éirigh an tImpire le breacadh an lae agus anonn leis chuig seomra na bhfíodóirí. Lean beirt searbhóntaí é agus scáthán fada ar iompar acu. D'umhlaigh na rógairí go talamh ar a theacht isteach don Impire agus d'iarr siad air, go hómósach, a chuid éadaí a bhaint do ionas go bhféadfaidís an chloch nua a thriail air. Rinne an tImpire amhlaidh agus shín duine des na rógairí a leathláimh amach agus arsa seisean, Seo dhuit an treabhsar, a Impire uasail, níl meáchan nead duán alla ann. Seo agat an seaicéad, nach aoibhinn na dathanna atá air, arsa an dara duine díobh, agus a dhá láimh fholmha á síneadh amach aige. Leis sin chabhraigh mo bheirt leathbhric, mar dhea, leis an Impire an chloch éadaigh a chur air, agus ba é a dúirt na hairí go léir a tháinig isteach sa tseomra taobh thiar den Impire, Nach álainn go deo an chloch í, a Impire uasail! Oireann sí go seoigh duit. Bí ag caint ar dhathanna! D'fhéach an tImpire air féin sa scáthán fada, agus ba léir dá shúile go raibh sé chomh lom nocht is a bhí sé an chéad lá ar tháinig sé ar an saol, ach ní ligfeadh an eagla dó an fhírinne a insint. Ní dúirt sé ach, Go deimhin féin, oireann siad go hiontach dom. Tá siad ar fheabhas. Leis sin, d'iompaigh sé chun na beirte rógairí agus arsa seisean, Bronnaim oraibh mar luach saothair an teideal Fíodóirí Cúirte na hImpireachta, agus gheobhaidh sibh a thuilleadh óir sula dtosóidh an mórshiúl. Ansin, labhair an t-aire ba shine agus ba shinsearaí de na hairí agus sé a dúirt sé, Tá na sluaite ar na sráideanna, a Impire uasail, tá na ceoltóirí réidh agus tá gach aon ní faoi réir. Roghnaíodh beirt chun fallaing an Impire a chimeád in airde ón dtalamh agus chrom siad síos agus lig siad orthu go raibh siad á baint den talamh. Leis sin, d'fhág an tImpire an pálás agus shiúil sé síos na céimeanna agus amach ar an tsráid. Nach é an tImpire atá gléasta go triopallach inniu, arsa an slua a bhí ar na sráideanna. Nach é atá gléasta go péacógach! Nach álainn an chloch í! Bí ag caint ar dhathanna! Ní raibh sé de mhisneach ag éinne an fhírinne a rá agus an tImpire ag gluaiseacht leis go mall faoi scáth. Ansin, de gheit, arsa buachaillín beag de bhéic, Ach tá sé lomnocht! Níl snáth éadaigh á chaitheamh ag an Impire! Rinne a athair iarracht é a chur ina thost ach bhí an dochar déanta. Thosaigh leanaí eile ag liúraigh agus ag scairteadh gáirí, Lomnocht! Tá an tImpire lomnocht! Níorbh fhada go raibh an port céanna ar bhéal gach éinne a bhí i láthair agus thosnaigh cuid mhaith acu ag gáirí. Chuala an tImpire a raibh á rá acu. Go tobann, bhí fhios aige ina chroí istigh go raibh an fhírinne á rá acu. Agus mo léan géar nach airsean a bhí an náire agus an brón. Ba léir dó gur bhuail na fíodóirí bob air. Ach ba é an dúil a bhí aige in éadaí nua a rinne amadán de i ndáiríre. Mar sin féin, ba é an tImpire é agus níorbh fhéidir leis an mórshiúl a fhágailt. Bheadh air siúl leis trí sna sráideanna amhail is nach raibh aon ní as cor. Leis sin, lean an tImpire ar a shiúl agus shiúil an bheirt searbhóntaí taobh thiar de agus bun na fallainge ar iompar acu, mar dhea. Ina dhiaidh san, ní raibh an dúil chéanna ag an Impire in éadaí nua toisc go raibh a chiall ceannaithe aige. Ní dhéanfaidh muintir na cathrach maorga sin dearúd go fada an lá ar an mórshiúl sin. Ach cad d'imigh ar mo bheirt leathbhricí? Sar a tháinig an mórshiúl chun deiridh, chonacthas an bheirt acu ar muin capall agus iad ag imeacht cos in airde amach as an gcathair agus a ndóthain óir ina málaí acu a shásódh go lá a mbáis iad.